Togosika gose mwanche omorigereria omowaziri omonene Musalia Mudavadi nigo bono akwaneire emeroberio bagendererete kobeka y'okoenekia buna mbache konyora obobui boisaine naboigo bore obonene ase obochori obonene bore bosio omwaka ogocha. Chingaki echio nigo nigo arure okoboria gochia ase abaamereri babo koenekia buna nkoenekia bare omorembe chingaki obochori obo borachie koenekigwa. Asante sana Doctor Kasera to come and witness for the Kaimosi. Tunataka idadi kubwa, tunataka ile nimesema petition free. We don't want a petition. Petition inaleta uhasama, watu wanakuwa tense, the country starts pulling differently. Let us win decisively. Na mimi nataka niwaambie tumejitolea, we support William Ruto kwa UDA, he's the leader, he's our president and we shall do everything that it takes ili apate ushindi and I want to say democratically. Lakini the administration of Kenya Kwanza led by William Ruto, today we have wanajeshi ambao wanajenga stadium hapa Kapsabet, is already at about 30% complete, ina, inaendelea. Pia tuko na hospitali inajengwa hapa Kapsabet na moja kule Tinderet.